Nyob zoo nawb kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv yuav tuaj hav dej hauv kuv lub liaj no na. Nplej siav siav lawm, nplej siav siav ces yuav tuaj muab dej thob, hnub puav no ces yuav tuaj hlais nplej nawb. Nplej zoo tiag tiag li na. Xyoo no nplej zoo thiab nplej muaj hnab tshaj plaws. Yus ua tsis tau xwb os, yus ua tau tsawg tsob ces hnab ces yeej ua phuam dhev no xwb na. Tuaj muab luaj luaj tag ces tau ob nyuag hnub no xwb ces tuaj txog ces nplej twb siav tag li no lawm, tshuav dog dig pem nqob no xwb na. Tshuav dog dig mas hnab nplej mas zoo tiag tiag thiab nplej hlaws tiag tiag. Xyoo no nplej siav, nplej puv thiab nplej hlaws tshaj li na. Nplej zoo tiag. Nplej mas hnab li hnab mas cua nplawm tod tuaj ces hnab qaug kiag los rau tib sab no tag huv huv li. Hnub puav no leej twg khoom no ces tuaj pauv kuv zog hlais nplej na. Txij nkaus pem qhov dab zog pem los mus rau puag sab tom lub tsev liab liab no rau puag sab nraud lawm na. Hnub puav no ces yuav tuaj hlais nplej, yuav tuaj hlais nplej kom tag, ntaus nplej kom tag mus tsev kom tag ces txhia niaj txhia xyoo tsis muaj kab mob ces ntaus nplej tag yuav npaj peb caug tab nyob rau xyoo no muaj muaj kab mob ces ntshe ntaus nplej tag los twb tsis paub mus npaj peb caug lawm. Hnab nplej loj tiag tiag, hnab nplej tsuas yos haiv tag los rau sab nram no li lawm. Los rau qhov no nram no na, tseem tshuav puag nram qab nrad na. Nplej teb chaws no zoo tiag tiag li na. Nplej teb chaws no ces thaum tuaj ua mas tshav kub kub tab sis ua tau ces zoo tiag tiag ne. Ntsia seb, hnab li hnab no xwb na. Tab tom kuv tus hlub wb tuaj hav dej na, nws nyob puag nram no na. Txij nkaus qhov no los mus pem no na. Hnab loj tiag, nplej zoo heev lawm. Hnab loj tiag tiag, xyoo no kuv cov nplej tsis qaug li lawm. Tab tom wb tuaj cais dej na, tseem khawb qhov no ces tso dej tawm li no kom nws no dej tawm mus kom cov liaj qhuav na. Muab khawb rau lwm hnub es mam li no dej ntws tag mas rov qab muab cais rau kom thiaj li tsis nkaus nkaus. Tsaib no hlais nplej tsau dej hnub tsis tuaj thob. Tab tom kuv tus hluas nraug wb tuaj thob dej na. Yog tus thob ces kuv nres ntsia na, tab tom sib zog thob no. Lawv tuaj cais lawv li tag lawm, hnub no kuv tus hlub wb mam tuaj cais wb li. Koj twb thob puag tom lub qhov tawm tod thiab los? Tod tsis muaj dej ntws. Tog qis. Tsis cais ces hnub puav tuaj ces tej niag nplej no ces hais ib plij plij ploj ploj xwb ces wb thiaj li tuaj muab dej cais na. Muab dej thob tawm kom dej tawm kom liaj qhuav na. Tag nrho tej no pem. Nplej loj tiag tiag. Cov tau dej ntau ntau no ces nws tseem ntsuab na. Qhov twg yog tsis tshua muaj dej ces nws thiaj tsis tshua ntsuab, thiab daj daj zoo hlais, ho qhov twg yog tseem muaj muaj dej no ces nws tseem ntsuab tab sis muab hais dej tas hnub puav no ces siav lawm li ib vas thiv no xwb peb laib tuaj hlais lawm. Ntawm no nyob rau hauv lub nroog Moos Qhas na. Teb chaws no los sawv daws ua liaj ntau tshaj plaws li na. Cov no na, cov no yog nplog cov na, nplog cov nplej nplaum, nplog nyiam cog sib sib xwb, mas nplog cov no los nplej hnab zoo tiag tiag thiab na. Nej ntsia nplog cov no mas nplooj daus tag rau hauv mas ib txheej hnab ntsuab xiab xwb, tab sis nplog cov no ib nyuag tag zog ces nplog cov no tseem pib rau txhuv tab tom pib daj ntsis hnab dog dig no xwb. Zoo tshaj plaws li thiab. Ob peb hnub tom ntej no ces nplog tej nplej no siav ces nplog ntiav zog hlais xwb, leej twg no tuaj hlais nplog nplej ces npaj siab na, li kaum tawm hnub tom ntej no xwb ces laib tuaj hlais na. Nplej zoo hlais tshaj plaws na nplej teb chaws no. Nej ntsia ces ib txheej hnab ntsuab xiab li no xwb na. Nplog cov no nplej nplaum xwb, nplog noj mus nplaum ces nplog ua mus nplaum xwb nkaus, nplog rau tsawg tsawg ob tug peb tug tab sis no nplog tej liaj ces tsaus nti li no xwb thiab na. Tsaus li nti li no xwb os. Ho peb Hmoob ces peb noj tsis tau mos nplaum ces peb mos txua xwb na. Ces txij nkaus kab no pem ces kuv li yog sab tom no nplog li sab tod na, peb cov nplej txua. Ces no cov nplej txua no ces nws cov nplooj ho sawv ntseg saud ces koj ntsia li no ces yeej hnab li hnab xwb tab sis mas nws ho muaj cov nplooj sawv ntseg rau saum no ces pom hnab tsis tshua khav npaum nplog cov na. Ces koj ntsia li no ces tej niag txheej hnab dawb paug xwb thiab na, tab sis cov nplooj ntseg ntseg saum no ces pom hnab tsawg zog. Ho nplog cov ces tseem hnab xwb tiag. Nplog cov ces nplooj daus tag rov qab rau hauv ces no sab saum no ces yeej hnab li hnab dawb paug ntsuab xiab li no xwb na. Zoo hlais tshaj li os. Hnub puav no daj rhuv ces leej twg yuav hlais nplej yuav ua nplog zog ces kav tsij tuaj na, kav tsij tuaj hlais nyob rau nram lawv lub zos, nram Moos Qhas nram no lawv lub nroog nram no ces tsis paub xyoo no seb muaj muaj kab mob es no lawv tsis mus khwv nyiaj lawv pom ntiav xwb, ho dua li txhia xyoo mas lawv tau tau kev mus khwv nyiaj mas lawv ntiav xwb nkaus li na, lawv ntiav xwb nkaus mas zoo ua zog tshaj plaws li na. Tej no puag nrad ces ntsuab xiab ces nplej ces nplog li nplog li nplej nplaum, tab sis ib leeg ib qho ib leeg qho na. Lawv ntiav zog ces ib hnub 80, ho yog tias ntiav kwv nplej ntawd los rau ntawm koob ces ib hnub ib xees na. Leej twg yuav ua zog ces npaj siab na, li kaum tawm hnub tom ntej no ces tuaj ces tau nplej hlais ntag na, nplej twb pib daj zaws os. Peb cov Hmoob li ces thiaj li ib nyuag caug zog, ces peb cov Hmoob li twb daj zog lawm, ho nplog cov ces tseem no ntsuab ntsuab xwb. Peb li ces ntshe ib vas thiv laib hlais, ho nplog li mas yuav yog li ob vas thiv tom ntej no na.